thuaile Charlotte Milligan Fox bhí géir gála chaomhnaigh dhéanamh ar cheol csitin na hÉireann agus ar amhráin na ndaoine. Gnéithe do chultúir na tíre a bhí dul léig ag deireadh na naoú ístéag. Ceoltóir agus cumadóir ón ómaí a gúnta hÉireann a bheith Charlotte agus áirítar go fóil an severas ceol a chaomhnaigh na saothar a dáilteach sí ag an am. De bhár seo tá siise ar duine dus maná is suntasaí is stair na hÉireann. I le héad do ráirgus a bheith ann, trúr bán na taistil timpeall na hÉireann le phonograph. Sa bhliain 1995 thug Charlotte Milligan Fox agus a birte fuór Alice agus Edith faoi chamachúirt ar fud na hÉireann len an gléas nua golántach an amhráin na ndaoine agus faoin seinte ag puibaí agus fidléirí a bhailiú. Bhí an Irish Folk Song Society díreach bunathe ag Charlotte chun amhráin na tíre a bhailiú a chaomhnú agus a ailsiú sa le gailfí go dóiad. De hig na gnádaoine sa tua, gána tapig go raibh sí anna daríire faoi an iireachta bhí a dhéanamh aice. De hig siad go raibh sí ag iarraí chultúir na daoine, cheol na daoine a chaomhnú. Agus nuair a bhí sí in an ará, is féidir ling é a chur ar an machine, at thó, agus ba sé chortha ar taifead ba sé chaomhnathe go deo. Cuireadh tábhacht na staire in nuailde agus í fós an óg. Fear gnó a bheith hathair, Seaton Milligan, agus simige a rudaí séanta. Tugad chanim máthair ar Charlotte nuair a rugach os an ómaí a gúnta hÉireann ar an 16 lá de bhí Márta 1864, an chiad leanamh as éonar déag sa chláin. Bhí de fuór amháin le Alice Milligan ina bailithúir ceol cosú le féin, agus in na file, in na drámadóir, agus in na cómh an na hóir ar an Irish náisiúnta Sean Van Vocht. Ghlach Charlotte tro eile dá saoil áfach. Bhí bua an cheol le feiscin dinte agus í anna óg. Thug orgánaí an phróiste a seo faoi nera agus sa bhfuilse de dul thar-sáileach an studéiríanamh. An 1883 thosaigh sí ar aistir studéir a bhartha chábhlíonn, ar dús go dtí Conservatoire i Frankfurt ag Germáine agus an son go dtí Cláirsí Ríoga an cheol le London, agus ar deire hir go dtí an Conservatoire i Milano na Hedáile. Is i geol tradiisiúnta na hÉireann a bhí spéisiigh Charlotte áfach, agus de lean sí le sin fiú tréiste buga go dtí an Bhreatain. D'imigh sí saoil tréiste Charles Fox, slíadóir ó London, a fósa. Bhí cóta den bhelbhir chlasa chahabhaigh an ócáid a tharla ar lála páric 1892, chorram a leibrethe féin. Ina baile ailte a hail do chluas sí sa Ceorcail Gaeilge i dteannta le héadí W.B. Yeats agus buí eile den Irish Literary Society. Más ar na focail a bhí ard an chumann dírithe, thug Charlotte agus idir fuaracha ard ar an gceol agus thosa siad a bailiú amhráin ón méludas fud fad na tíre. Hig sí ó a taithí héna tíróin, go raibh an ceol a muhan son timpeall an tír, ach bhí buil cáiliúint i gceist. Agus de hig sí muna rinne duine éigean, rud éigean, chun é taiféad, chun é chaomhnú, bheadh sé imethe go deo. So bhí sé go bra chun a bheith caint faoi cultúr na hÉireann, bhí sé go bra chun a bheith caint faoi an litríocht agus a léad, agus bhí sé tábhacht. But de hig Charlotte Milligan Fox gur gaithigh duine éigean, rud éigean íanamh, dul amach sa tua agus an ceol a bhí beo a chur ar taiféad. Tréis sé gamachúirt in 1995, dáilsigh Charlotte cóirú ar chuidas na faoin a bhí bailithe acu. Scríomhaidir fuaracha Alice agus Edith na focail. Chur Edith focail leis an amhráin My Singing Bird, a cham na Clancy Brothers níos déanaí agus iadidir sáite Carnegie Hall in Nua-Airth in 1962. Ach bhí an gníomh ascomhála ceol ba chuntasaí ag Charlotte féin fós le tarlú, agus is trí haisme a tharla sé. Bhí cláirsí chaomhnaigh do iníon le caradh. Is a siop mór ceol London na bhí sí, agus rise le ire ar airad tupa ar chuoin leis éon sean chláirseoirí i teachtasteach chun sreanga a cheannach. Dúirt sé ar chuoin leis é sin, ach duine sé de faoi air a cheannaigh chláirseach tuiscreibh seanathairige a bhí tar éis ceol ársa na cláirsí a chaomhnú. Nuair a chuir sí a tuairisc, tugadh ainm agus seolan airde. Dr. Lewis McGrory of Battersea. Ní a bheith an rialacha GDPR an fadó. Scríigh sí chuig go láireach agus fuair sí cuire dul ar cuairt. Bhí an duchtúir McGrory fíor hásta gur as éirinde,
Mar gur raibh fórmhór na hoibre a rinne a hanathair Edward Bunting dinta a gcathair bheith feiriste. Nuair a thosaigh Charlotte a dionmh scrúdú ar fápéirí an bhailitheoir a ceol Ghaeilge, hic sí láithreach go raibh seód speisialta aimsithe aici. Fuair sí carann leabhar nótaí ceol, litreacha, cápéisí, séarga agus faoin ceol nar fáil síoch riamh. Tafad é seo go léir ar cheol ársa na crite mar a bhí ag deireadh na 8ú haois déag. Is ar réigean gur chreid sí an tábhí le. Búntaach é ar sa gurb an ardchathair cholíonacht flaundála ulla bell feiriste. An átain ar hála gníomh chaomhnathe ceol agus cultúr Gaeilge chomh sin. Chaisí tamil bheith ag círeann na gápéisí go léir agus in na hoibre dáilteach sí a saothar féin tidal The Annals of the Irish Harpers. Ó an bóméid sin, dúsáid sí a héal chun an bailachán sin a chur ar fáil do dhaoine. Agus anois, tá is ag chuile duine, tá aithne ag chuile duine ag an bailachán Bunting. Dag sí bailúchan Bunting le thuacht ag ollscoil na riana a mell feiriste. Bhí an tam take dúirt sí le hubar Bunting a thuairt chun cuine, le go bhaíoch sé an cháil a bhí adulda. Déad bhí le héidirá faoi Charlotte Milligan Foxí féin, Ceoltóir, cumadóir agus bailúir a baithí a raibh ról ríthachtacha cés an abheochan agus a gaomhnú ceol Gaeilge.